Siphinde sikwamukele umbukeli ekhaya jikelele. Njengamanje-ke ihora selishayile elesishiyagalombili, kanti-ke sekuyisikhathi sokuthi sibheke ihamba phambili kuleli hora. UVuyiso Tyalisi uqokwe njengosihlalo we-ANC esifundazweni i-Western Cape engqungqutheleni ebibanjelwe eKapa. Umasipala waseThekwini ulindeleke ukuba iHollywood Bets Durban July idala amathuba emisebenzi engama-500,000. Ndibhodla nje kaloku ndikhula ngokundivumayo, ndibhodla madoda, ndibhodla ndibhavumle, kudideka ingwevu nengwevukazi, zibuye zibuyele ekhaya, zibuyele ekhaya jikelele, kubuye umlisela nomthinjana wezulu kwethu, siphucule ingqondo, siphucule inhlalakahle, siphucule ingqiqo, kuba kaloku we are the ones we've been waiting for. Masithina sitshotshe ke madoda, singqungqe singqumshele, xhanse sizombelela ekhaya jikelele. Izolo i-African National Congress yaseNtshona Koloni iqukumbele inkomfa yephondo ibilindwe ngabomvu, yaze ekugqibeleni yonyula amalungu amahlanu aphezulu ephondo kunye namalungu ekomiti elawulayo ephondo emva kokukhokelwa yikomiti yethutyana yephondo kule minyaka mine idlulileyo. It was a big turn of event or surprise. It was not expected because we know that coming to this conference in the weeks leading up to it, we've never heard of his name coming up as a leader or a prospective person who might be elected. So it was a bit of a surprise. Similar thing happened in KwaZulu-Natal with the election of the current chairperson of KwaZulu-Natal. He also stood from the floor. So it's not something unusual, but it's something that was very surprising. We know that for a very long time, the ANC in the Western Cape has not had a leadership that has been elected. They have interim structures. Mr. Tyhalisisu has been a leader of the ANC in the metro region. He was actually the secretary of the region for a very long time. And therefore, I think he's aware of the structures of the ANC. But we would know that in that region was disbanded because of factionalism, and he was at the center of it. One is hoping that as a result of now his elevation to the provincial chairpersonship would then ensure that he unites the ANC, because it is in the interest of the ANC to be united, to work together, to develop a program that talks to the needs of their constituencies in the Western Cape, because they've lost a lot of constituencies over the years of instabilities, factionalism, internal fightings, and all of that. So he's got a huge responsibility of uniting all those different fractions. Iningi lalabo abagaqele isikhundla sokwengamela izwe iZimbabwe sebanikele enkantolo beyomangalela yena uhulumeni waseZimbabwe kanye nekhomishana engamele ukhetho kuleli yazwe. Laba bakhala ngokuthi imba eqola imali ekhokhwa uma ngabe ungenela umbango wesikhundla sokwengamela leli yazwe. Bathi ke lokhu kukhombisa ukucwasa futhi kuphambene nomthethosisekelo. EZimbabwe ke mbukeli, uma ngabe ufuna nje ukungenela ukhetho ukhokha imali ebalelwa ku-375,000, kanti futhi kuphinde kubizwa futhi enye ewu-20,000 ukungenela ke umbango wokuba yilungu lephalamende. Abantu abayishumi nomuvo abagaqele isikhundla sokwengamela iZimbabwe, okufaka phakathi ke umengameli uEmmerson Mnangagwa kanye nembangi yakhe enkulu uNelson Chamisa, bakwazile ke ukufaka amaphepha abo okubhalisela lolu khetho ngempela sonto. Abantu cishe abali-11 abahlulekileyo ukuthi babhalisele ukuthi bakhethwe ngoba befuna ukuba nabo ngomongameli kuleli yazwe. Isizathu-ke kuyukuthi iningi labo kalanelisi ukuthola u-US 20,000 dollars okufanele ukuthi umuntu ofuna ukuba ngumongameli awukhokhe ukuze naye abe nelungelo lokuthi akhethwe. Yebo, ukukhalaza kwabo kusemthethweni kakhulu ngoba isizalwane saliphi naliphi ilizwe sivumelekile ukuthi sikhethwe njalo naso sibe ngumongameli uma sithanda, ikakhulukazi. Ngoba makwenziwe umuntu makudingeka ukuthi naye abe nelungelo lokuthi avote akhethwe, kuba khona inani labantu elidingwayo ukuthi limqoke ukuthi hayi lo muntu siyamfuna. Kanti ke leli indaba yemali le iyinkinga enkulu kakhulu, ngoba isihamba ihlukumeze amalungelo abo ukuthi bakhethwe, ngoba omunye nomunye umuntu oyisizalwane saliphi naliphi izwe unelungelo lokukhethwa. Kodwa lokhu kusobala ukuthi kusho ukuthi umuntu nje ngeke akhethwe uma engenayo imali. Lokhu sekuba lubandlululo olungavumelekile kuyisekela mthetho saleliyazwe kanye namazwe wonke nje jikelele. Kukholeleka ukuba iqela leCope limkhuphile uWillie Madisha njengelungu leqela. Iindaba ze-SABC zifumanise ukuba ngenxa yeyantlukwano yalo mbutho ibambe iintlanganiso ezimbini ezahlukeneyo ze-NEC. Umzwani Lehleko uyanaba. Today we had a meeting of the Congress National Committee. Madisha was part of our meeting. As far as we know, Madisha is still the member of the party, not just a member, a deputy president of the Congress of the People. But the outgoing president, Mosiuoa Lekota, and his friends were meeting somewhere. They decided to announce that they fired, terminated the membership of Ntate Madisha, which is not true. The fact of the matter is that COPE always, when we approach congresses, Ntate Lekota does not like democracy. You can see from the beginning of COPE, he will run to court or he will do funny things. Now that is what is happening. He has called his friends and they took a decision. In any organization, leadership is elected in congresses. We were elected in a congress in Bloemfontein. We are running our term that is coming to an end in January next year. But in terms of the COPE constitution, there is a calendar for congresses that between April and June, all provinces must have gone through their provincial congresses. And in July, the National Congress must sit in a year that presides elections. So this is that year. Now, Ntate Lekota knows that he is not going to hold an office again, but is trying to have friends who are going to just destabilize the party, that we must not be able to go to the Congress. The way forward is that Ntate Madisha and us were busy launching, making sure that congresses are held in provinces, and we are going to a national congress in July, end of July. And that is the congress that is going to tell us who is the leader of the party. But for now, as far as we know, majority of the CNC or all CNC members were in a meeting today, except Ntate Lekota and the chap who's calling himself acting secretary. I don't know his status because the last time I checked, he was the secretary of Limpopo, which his term ended in 2019. So he is no longer having any standing in our party. Ntate Lekota has not accounted for the money of parliament. And it's an issue that we are taking it up seriously. He's trying to create all these stories. IEC has already raised the point to say we have not accounted as the party. Yeah. And we're investigating him for that because he's a party leader there. He's not in parliament, he's taking the money of the people. COPE is not represented in parliament, he's staying in his house receiving money. And because we are going to congresses now, he's all out to destabilize the party. Ezinye zezinhlelo zeindaba lapha e-SABC zibe nengxoxo noThembisa Fakude ongumcwaningi weindaba zangaphandle malungana ke nesimo sezokuphepha eRussia. It was basically flexing muscles, showing off the power by the Wagner Group, that they are actually in charge. The fact that they managed to travel using the road till about 200 kilometers away from the capital, Moscow, tells you that, one, you have a military that is Russian military that's not willing to deal with Wagner Group, or that also demonstrated that there isn't much, support of Vladimir Putin as many Russians would have thought. When the Wagner Group left this morning, they had people lining up the streets and clapping as if heroes were leaving the country, notwithstanding, of course, that they find themselves exiled in Belarus. But the actions and the unwillingness by the military to deal decisively with this mutiny raised a lot of questions, particularly on the popularity of Vladimir Putin in Russia. Well, troops were pretty busy in Ukraine. Presumably, Putin would have had to call troops back if there was a real threat. Could this have been a surprise? Because that would also then suggest there's a failure of intelligence, or he doesn't really know what's going on in Ukraine. Yevgeny Prigozhin has been making these statements for the past couple of weeks. So Putin certainly knows about what he has been up to. He has been criticizing the military. He has been shouting and screaming using various social media platforms about the lack of supply of ammunition. So there has been, it's public information now that he has been defying Vladimir Putin. So Putin knew about this. But I think what caught all of them by surprise was yesterday's move when he started leaving Ukraine into Russia on what he called the justice march towards the capital. I think it caught many people by surprise. It also caught a lot of Western powers by surprise, including the media. Nobody knew exactly what was going on. People were thinking that by end of the day yesterday would have reached or been knocking at the gates of Kremlin and doing what precisely he wanted to do, which was basically topple the government. Well, before my next question, was there a chance, if they had not turned back, if a deal had not been brokered, was there a chance that Moscow was under real threat, that Moscow could have fallen yesterday? Well, depends on who you ask. If we assume that the military leadership and most of the military supports Vladimir Putin, there was absolutely no chance. But if you have a demotivated, skeptical military, there was a chance, because as we've seen and as we've heard from the Wagner Group, that they didn't even fire one bullet as they were moving closer to Moscow. So it depends on who you listen to. But if you look at the size of the military, the Russian military is over 1 million, and the Wagner Group claims that they've got over 50,000 or so foot soldiers. So there was no chance, given, of course, that all favors Vladimir Putin in terms of military support. Ngatshoko Gxabethu, usekela sihlalo ophuhliso lwezoqoqosho kumasipala waseThekwini uPhil Ndlovu uthi iHollywood Bets Gxebe Durban July yalo nyaka kulindeleke ukuba idala amathuba emisebenzi kwi-500. Umdyarho wamahashe odumileyo waminyaka le uza kubanjwa ngomhla wokuqala kwinyanga ezayo, kwaye kulindeleke ukuba ukhulise amashishini asekuhlaleni, ingakumbi icandelo lezokhenketho nelokwamkela indwendwe. Ukanti uNdlovu uthe kule Durban July izayo ubalindele abantu abaza kuya kuma-35 ukuya kuma-48 mawaka. Uthi isixeko sikwajonge ukufumana igalelo elibonakalayo kwi-GDP. uNdlovu kwathe lo msitho ayingomdlalo wokubheja nefashoni kuphela, koko ukwanikezela amathuba oshishino kumashishini oyilo kunye ne-e-hailing. Ukanti ke mbukeli, qiniseka into yokubana awuyindawo. Emva kwentengiso siza kube singena kwisiqingatha sethu ukhala ekhaya. Siphinde sikwamukele mbukeli, siyabonga kakhulu ukuthi usahlezi nathi la ekhaya jikelele. Mbukeli, ngesonto eledlule sikubikile udaba lukamama uDoris wakwaDube ophila nokukhubazeka. Ukhaleke ekhaya ngenxa yesimo esibucayi aphila ngaphansi kwaso. Ezinye zezinto akhale ngazo imigwaqo okungahambeki kuyo ngesihlalo sakhe esihamba ngamasondo. UmSamaria ke olungileyo usabelile esikhalweni sakhe. IWinterveld isenyakatho yePitoli. Lena indawo lapho abamnyama bathuthelwa khona ngobuningi nguhulumeni wobandlululo waphambilini. Le ndawo idume ngobubha, ukutuleka kwemisebenzi, ukusetshenziswa kabi kwezidakamizwa kanye nesimo esiphansi sempilo. Ilapha owesifazane osekhulile nophila ngokukhubazeka umama uDoris Dube owakhala ekhaya ngesonto eledlule atholakala khona. Phakathi kwezinto akhala ngazo umama imigwaqo engahambeki ngesihlalo sakhe esihamba ngamasondo ngenxa yemigodi esemgwaqweni. Inhlangano engenzi inzuzo uMvelinqange inakekela abaswele emphakathini waseWinterveld, kanti yona iney'nhlelo ezihlukahlukene zokuhlangabezana ney'dingo zabantu, okubalwa kuzo ukunakekelwa kwabantulayo, ukunakekelwa kwezingane nasebekhulile, ezemfundo, ukuhlonyiswa kwabasha kwezamabhizinisi amancane kanye nezemidlalo. USibongile Nkumane obhekele izinhlelo zokulwisana nobubha uthi bafundiswa abazali babo abangasekho ukunakekela abaswele, kanti abakhethi balala muntu. Abantwana abanganabazali and then nabomama abangana abobaba ababalekelelayo emakhaya, thina njengesonto siyazama ukuthi inyanga mayiphelile sibheke estoreroom sethu ukuthi ukudla esinako kungakanani, and then singene estoreroom, then sibaphekele i-grocery le mhlambe izobaphusha for lenyanga lezo. Abafisayo ukuthi bathole usizo lolu abanye abalitholayo bayeza la eMvelinqane eJama Masjid, and then bazosithola and then sizobalekelela kakhulu. Kunezinye izinto emergency na uthi mawuyibhekile vele akunakuthi umuntu ungambeka uthi hayi ngizokubona ekupheleni kwenyanga, kusho ukuthi makukhona vele immediately siyamnceda umuntu. Mara ene indlala ngithemba ukuthi isesekangako la Winterveld because of every day abantwana siyabaphekela. Sinendawo bathi madrasa la yaqala khona before kuzwakha lesonto leli, kuyaphekwa abantwana mabuya esikoleni ngo-2 bayeza i-feeding scheme bayadla, nala ngasesontweni kuyaphekwa futhi abantwana bayadla. Kusho and asikhethi muntu umdala omncane nje, mawufikile uthi ulambile uyaphiwa ukudla. Thina sisiza wonke umuntu, asikhethe bala lo muntu. Le nhlangano iphinde inakekele izingane ngokubambisana nenhlangano iChildline. Childline hired me as a safe space coordinator. Yeah, what the safe space coordinator does basically is just to coordinate the programs that are run in the safe space. The safe space is the center that we are in, and we call it the safe space because we believe we have built a haven for children to come here and, you know, be safe, feel safe, and have access to just about anything they need as young people. Uthi iWinterveld njengengxenye yomkhandlu-dolobha iTshwane iyona enendingeko enkulu uma kuziwa ekunakekelweni kwezingane, kanti imisebenzi iyabonakala. Mo Winterveld mo haneretla in 2019 re tlile re tliswa ke the need e re boneng mo Winterveld. Basically program e re runang, it's what we call a need-based program. Seo se ra hore somebody we really research, and then a re ha sena ira research a bona gore no ko Winterveld go tlhokega 1 2 3, and then that's how we came to be. Now dilo tse di tlhaheletseng mo researching eo, the biggest one ne le increase ya HIV incidence mo Tshwane, basically not just Winterveld, mo Tshwane, especially amongst young people. So ya nna gore ha re tla ka program e leng gore e tlo addressa the increase ya HIV incidence mo Winterveld. Re ntse re le mo from 2019, and so far we have attended to about 40,000 cases of young people, even though not all of them were HIV related, because ha ntse ke bolela ka HIV, bear in mind hore there are also underlying issues towards this issue ya HIV, and then those underlying issues re bolela ka bo poverty, you know, re bolela ka bo illiteracy and lack of access to certain facilities. So in addressing those, ya nna hore we reach out to the over 40,000 children mo Winterveld, it's actually around Tshwane, and then as we reach out to these kids, we have placed the program in place tse leng hore di addressa the issues tse di leng mo Winterveld mona. Now with the issue ya poverty ka mo ntlong ya sekobotsa ke re it's one of the underlying issues towards the bigger problem here. Ukususa abasha emgwaqweni nasezenzweni eziphambene nomthetho, inhlangano uMvelinqange ibagcina bematasa kwezemidlalo. Ibhola lomqakiswano emantombazaneni nebhola lezinyawo ebafaneni. Nakuba izinkundla zezemidlalo zingekho esimeni esihle, abadlali bebhola basebancane abaphuthelwe ukuzozilolonga. Le nhlangano yathinteka udaba lukamama uDoris Dube, yasabela esikhalweni sakhe. Umphathi walenhlangano u-Amir Rahim Kulungile Nkumane, ophinde abe umholi webandla lwenkolo yobuSulumane, kanti yena uthi njengenhlangano nenkolo banesibopho sokunakekela asebekhulile ngoba yilokho okufundiswa uNkulunkulu. You don't have a scope of work. You must be holistic in approach. And then what you do is you identify the problems of the community, and then you try as much as you can to coordinate resources and solve that problem. You know, we've witnessed and identified a lot of problems in our community. In particular, you can start off with the elderly in the community. They are not taken care of. You know, that's why we even went ahead and tried to do an initiative where we have home-based nurses to make sure that we take care of our elderly. Because into leyo ukuthi uthola sometimes ugogo or umkhulu avuke ekuseni, asuka esibhedlela, mafika lapha athola iline yinde, ahlale lapha imini yonke. So that's where we, and then also lento leyo ukuthi thina as Africans, umuntu onganakekeli abantu abadala, man, God doesn't bless them. So we will never be a blessed nation until we take care of our elderly. So what we did ukuthi we have home-based nurses on site that every day they go to the community and consult, especially the elders. Those who are living on their own, it is through the nurses that go there, through the social workers from here that go there, that we are able to know ukuthi what are the challenges, which, you know, many challenges they face. Some of them, babathathela ama-card, ama-grant, abazukulu bayahlupha, omunye umshiya nabantwana Friday uyahamba uyogroova, ubuya Monday. Ama reality wama community wethu lawo. So as an Amir and as a community leader, we must make sure ukuthi we try and flatten the curve of those type of things and see how can we remedy the situation basically. Uthi ukwazi ukuthi sibusisiwe isandla esiphayo kunesamukelayo yikona kubashukumisele ekutheni basukume baphonse itshe esivivaneni. The story of Umam Doris, I grew up in this community, remember, and I've seen Umam Doris ukuthi what was her struggles, you know. You know, she's been like that most, if not all her life. You know, she's been physically challenged like that because so she's been using other wheelchairs. And then there was a point in time when I sat with her and I spoke to her. I just wanted to try and understand what is her experience of life. And I found out ukuthi the reality is abantu bayadineka. Sometimes lokubiza, hey, ozonginceda, hey, ozonginceda, uyazwisisa. So abantu bayadineka and what. So we had to find a way ukuthi Umam Doris must be independent, must be able to move on her own. So alhamdulillah, with the help of Allah, a few of our colleagues and friends, we've come together, and then we try to put together something so that we get her a world-class electric wheelchair. So now, recently, ngiyangitshela ukuthi lamalanga lawa Nkumane nginothi nje kuphela sengifikile esibhedlela, nginothi nje kuphela sengifike ekhaya. So that is what makes us happy, that you are relieving someone of a difficulty. And then, you know, in Islam, Prophet Muhammad has taught us that if you relieve a difficulty on someone, God relieves your difficulty. Lo mbiko nokuhlanganiselwe uMadlamini wezindaba ze-SABC ngise Winterveld. Siphinde samukele mbukeli ekhaya jikelele. Ngaphambi kwekhefu umbukeli bekade sikubikele ngodaba likaMam Doris. Hayi cha, siyambongela kakhulu. Siyathemba futhi nokuthi ke okungenani usezokwazi manje ukuthi ayihambele azenzele nezinto eziningana. Simbongela kakhulu ke enhlanganweni Imvelinqangi. Sithi nje nenze kanjalo nakwabanye abadinga usizo njengomama uDoris. Kanti ke nawe mbukeli uma ngabe kukhona okhala ngakho, thintana nathi lapha ekhaya jikelele kule nombolo yocingo ethi 084 456 8042 084 456 8042. Hleze nawe ke ungalithola usizo. Umbhali wencwadi uBrenda Ngonyama odabuka eSwatini uke wabhekana nesimo esinzima kunazo zonke. Kunyamalala ingane yakhe, waphinde futhi washayeka emoyeni esazama ukubhekana nalesi simo ngesikhathi ke selahlekelwa umyeni wakhe ngoZibandlela ka-2020. Lokhu kuholele ekutheni abhale incwadi esihloko esithi Rise Above the Storm. Sis Brenda, sikwamukele ekhaya jikelele, sibonga kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje ekuseni. Maye ngiyabonga ukuthi ningibide, ngijabula kabi. Ikwekwezi likhala ekhaya jikelele, breakfast show sekuzoba ikhala khelisha ke ngoba ngini lena ngibida futhi 11th of November ngeke nginikhohlwe. Yes. Ake siqale nje ngokuthi usitshele kabanzi, ngiyazi ukuthi sengeke ngathi ukubathusa kancane ababukeli ngibachazele ukuthi walahlekelwa umntana wakho kanjalo nomyeni wakho, kodwa nje ngisacela nokusichazele ngale ncwadi yakho ukuthi mayelana nani. Le ncwadi le, umfana wami bekasebenza independent like bonke abantwana, wahamba ahlala lela ahlala khona, kuthe nje just before singene COVID wabuye wathi mama, hey umsebenzi uyaphela, ngicela kubuya ekhaya. Angithi njalo vele uma kuhamba kabi babuye ekhaya. Ngathi no, buya. Wathi okay ngiyabuya. 2 weeks before sihambe se COVID abuye sihlale, singene COVID sihlale sonke ekhaya kube kahle. Mina manje mase ngihamba sengibile emsebenzini, soyisele yini. Makasele ngiyambona ukuthi ulahlekelwa lithemba, wahamba wayi-applyela le mali le government le 350 wangayitholi. Kwamshaya kakhulu. Kanti futhi makase university e-Rhodes yake yambamba i-depression kancane. Ngambona ukuthi lo muntu ngathi so ulahlekelwa nalithemba. Ngiyamtshela onke malanga, go hamba phela, buka phela, funa yenda kuthi angangilaleli. Umbone and bekangumuntu lothulile, utavele nje akubuka ukuthi achubeke nempilo endeleleka akufunako. So ukuthi 2020 December ngiyahamba ngemsebenzini, mina ngumuntu lojimako kakhulu vele, hamba ngijime naye. Bengithi uma ngiphuma mina naphume ajime, kuthi mase ngimbona ukuthi ngathi isimo siyamjikela kakhulu, wangabasaya kuyojima. Bekavuka instead athathe andemanda akhe lashisako, mina ngiyahamba ngiyojima, afake enkomshini, athathe iblanket ayibeke la ingubo, ahamba ahlala khona. Mase ngihambile mina bese uyabuya ungena endlini endeleka kwentako. So ende njalo ngimbona ukuthi ngithi hawu awusayi nokuyojima, ngithi mangimnika imali ukuthi ayohula, angahuli. I was very busy, bekunengile ngikwentako. Ngasiphile ngase wena sofuna give up njena, you can't, ngeke ugive up manje. Wayeselahleka kanjani pho? Wathi makasuka langalimbe ngahamba nje ngamsebenzini, mangibuya emsebenzini ngiyabona ukuthi lo muntu lona akakawashi, uyathi sifanele ukuthi kube clean la endlini, t-shirt igcwele, uyambona ukuthi udle kudla kwasekuseni. Ngibona ukuthi hayi man akufani naye vele uyadi. Ngihlale ngikwate ngithi ngiyamela lo, makabuya la utangithola. Mangibona kushona lishona ilanga kushaye bo 8 so umuntu akabuyi, ngithi hayi mana sesengimshayele. Mangithi ngiyashaya icingo likhalele ebathroom, hawu ushiye nelicingo. Ngilale kude umuntu lofikako, ngivuke mangingena ebhavini ngiyabona ukuthi naleti impahla lebekangazi ukuthi ukhiphele ukugcoka, azange abe asagcoka. Ungazi ukuthi uhambe njengemuntu lo bamjaha, ya ungasibe bamjaha kakhulu. Kwabe kuhamba kwakhe ke mangibuya esikhathini esingakanani pho etholakala, utholakala esikhathini esingakanani? Akakatholakali, solo ahamba manje. Sis Brenda. So ahambe ngive kahle ukuthi ngathi ingqondo yami ifuna kungilehlekela. Ngijime, kujima ke kungisitile kakhulu ngoba iBP yami yakhuphuka yaletu. Ngive ngokubuza vele ukuthi manje umelana kanjani nesimo la ulahlekelwe ingane khona, like umqondo wakho ikakhulukazi la encwadini yakho uyabhala uyagcizelela kakhulu ngerole yokuba umama, ukuthi uzizwe kanjani ke lapho njengomama mase kwenzeka yonke lento. Uyabona bomama ba simela bulukhuni lobuningi kakhulu. Kufanele ukuthi uqine, ukhumbule ukuthi kunalabanye abantwana bakho futhi la akasiyedvana lo muntu lo. Bakudzinga bonke, nawe uyadidzinga nje kunguwe. For wena ngoba le blood pressure itasibulala. Kuze ukuthi wena kufanele ukuthi utinake wena, kuze ukhone kumelana nalesimo lesi. Utinake kujima ngo kakhulu lokwangisitha. Ngoba ngathi mangifika eclinic ngiyochecka, wafika lo nurse, uyabathi ke manesi ukuthi uyathanza kuthetha. Makangithethisa ukuthi manje ngifike kanjani lapha, i-blood pressure lesetulu kangaka. Ngathula ngambuka ngoba bengi 199/98. Wathi kufanele ukuthi ngabe use ICU, akufanele ukuthi ngabe la. Ufike njani la? Ngathula ngathi mase ngimtshela ukuthi ngihamba etinkingeni letiningi kakhulu, inkinga zami ziningi sisi. Ngathi mangimtshela wabe soyakhala. Kuze kube manje sisi Brenda akatholakali umntwana wakho? Akatholakali, sahamba saya emoshali. Usanalo ithemba lokuthi mhlawumbe ngelinye ilanga uzobuya? Njengemtali, I think njengamake kunalento lesitshela yona ukuthi ngiyeva. Yabona enkabeni itangitshela mangabe usofile kumbe, so mangicabanga ukuthi usaphila la khona khona, kepha nje ke kufanele sifunze ngokuthi timo vele taba khona letimatima, but impilo kufanele ichubeke. Manje uqoke nini, waqoka nini ukudecide ukuthi you know what ne, I'm gonna rise above the storm njengoba nencwadi isho? Ngangiphethwe nginana inhloko lengazange sengiphathe langalimbe emthambama, yayishisa ya bengala ngasencele. Ngeva kahle ukuthi yabona la mangalala la angiboni ukuthi ngidawuvuka, ngeva ukuthi stroke sikubamba mawulele. Ngathi angeke ngize ngilale, azange ngilale ngalelo langa. Ngavuka ngithi lengati lekufanele ukuthi igijime, ngabona kahle ukuthi yabona la it's either ngiyafa nomuntu angikhanza ngihleli ku-wheelchair manje, ngeke mina ngikhona ukuhlala ku-wheelchair vele, ngeke ngikhone ngibalotona kamina naye lo muntu lona utawuhamba mase kabuya, sengiyamcabanga nje soyabuya sokuthola uhleli ku-wheelchair. Yabathi bamfana bathini abude kathi manje wena ufunani la ku-wheelchair, bese sengithi mina ngibekwe nguwe, athi yena ngendeni yini lengihambe nayo yakho, ngidabe sengithini. Yiziphi sisi Brenda mhlawumbe isifundo noma izifundo othe wayithola out of the situation? What did you learn? What did you discover about yourself? Ngidiscover ukuthi ngi-strong bamba. Ngidiscover ukuthi ngi-strong noma ngisiphi isimo, kude mnesimo lesitangiwisa kude. Lenzaba yeti-stroke neti-stress bantu abakethu thine bomake asesizameni kulwa naso. Uma silwa silwe sithande lo mtimba wethu. Kuthi nje uhambe uye esitolo ukhushute lo mtimba ugijime, ngoba sitawufa sibulawe ngiletimo lesihambelana nato. Letimo leti sikhathi sibi kakhulu. Timo tilikhuni bantwana basigijimisa. Imiyeni kunjani njani siphethe emakhaya. Yes. Emakhaya aphethwe ngisokuze siwaphathe kahle emakhaya asitinakeleni. Manje sisi Brenda ungathini ke mhlawumbe kumuntu nje naye odlula esimeni esifanayo nalesi okuso noma odlule kuso nawe, ungam-advise uthini? Ngithi sisi bambelela utinake, ngalenye ilanga umfana uyobuya, ngalenye ilanga simo siyoshintsha. Kuze sifikele ekushintsheni dinakele wena kuqala. Kumcoka kakhulu ukuthi utithanze wena. Yes. Utithanze, ngikhuluma nalabanye bangitshela ukuthi abanayo imali yokujimini, akathi ngeke ukuthi uze uyokhipha imali. Kusuka la ugijime lapha esitolo, usuke la uhamba ushonele ugibele tinsaba emakhaya, nihamba hambe nje nehle lo mtima nje uthi uthole inhlitiyo ithole kushaya. Kumcoka lokuthi lenhlitiyo ithole kushaya kahle. Sisi Brenda sicela usitshele ke incwadi yakho le uma ngabe khona umbukele ekhaya osesimene esifanayo noma nje othandayo ukuthi ayifunde lencwadi, ukuthi angayithola kanjani, ayithole kuphi? Lencwadi lena ikhona, iyathengiswa ku Take a Lot, ba deliver. Nami niyangishayela, nima ningishayela mina ngiyanifakela ku Pep, nihambe niyothatha ku Pep store lo sedvute naye, ngikuthumelele khona ukuthi itokuqinisa. Sidinga ukuthi sive sicine bafati timbokotfo noma kanjani, siyimbokotfo kufanele sibambe emakhaya sicine ingqondo iphilile. Yes. Asukumeni bafati. Sisi Brenda sesivala nje. Mina ngiyakufisela ukuthi engazi ukuthi udaba lakho lingashintsha ngelinye ilanga, umfana wakhe atholakale noma abuye ekhaya. Mhlawumbe mangathiwa nje ngemiracle, ngomlingo kaJehova, mhlawumbe uyabuka njengamanje lapha khona, ungathini kuye? Khona isikhathi lapho ngishido ngithi mama ngafika ngathi uyathi kuthini? Wasita ukuthi unyamalale. Bengingadi ukuthi nginelikhono lenjena. Kwafanele ukuthi kuze kuhambe wena ukuthi kuze kuphume mina. Ngaphuma ngavumbuka, I did not know, bengingadi ukuthi uNkulunkulu ungifakele lento lena, kusho sibeyikhona ngiyivala manje ngimlolo lo sita abantu. So kuhamba kwakho mfana wami kungisitile, ngiyabonga ukuthi uhambile sobuyile. Asichubeke phambili siphilise abantu. Yes, uyasho umama Sisi Brenda ukuthi uma ngathi umfana wakhe uyabuya bakithi angambonga ukuthi ube strong, wamveza wayibona naye ukuthi umuntu okanganani. Lapho khona ubani igama lakhe? Uphila lapha khona khona le la khona phila njengegama lakho, siyathemba ukuthi uyaphila lapho khona. Mangabe uyakubuka lokho siyacela ukuthi ubuye ekhaya, uma wakho uyakukhumbula kakhulu. Sibonga kakhulu Sisi Brenda ngesikhathi sakho. Umbukela ke sinje qunga seyidolo, siyabuya emva komzuzu. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Intsha engenamakhaya eyindaweni eziningi zezwe ibhekene nobusika obubanda kakhulu. EPolokwane eLimpopo enye intsha ehlwempu engenayo indawo yokukhoselisa amakhanda ithi ukucwila ezidakamizweni ikhona kosekuholele ekutheni bagcine sebehlala emgwaqeni. Lona owesilisa uneminyaka engama-30 kanti akanakhaya, ngakho uhlala emgwaqweni. Yena uvuka njalo ekuseni ayovubukula imfucuza ukuze athole lokho okuya ethunjini okungekaboli. Kanti uthi walahlekelwa umsebenzi ngesikhathi somshayabhuqe i-COVID-19 okwamholela edakamizweni, wagcina esehlala emgwaqweni. Omunye osemusha wayeka isikole ngenxa yezidakamizwa, kanti-ke manje usecela noma ubani ongakwazi ukumsiza ukuba ayeke izidakamizwa, kanti futhi uthi akanawo nanomazisi. UVictor Ndo neminyaka engama-32 ubudala washiya ikhaya lakhe eThohoyandou eyofuna umsebenzi ePolokwane. Iphupho lakhe lashabalala lapho engawutholi umsebenzi, ngakho usehlala emgwaqweni. Nhlanhla leyo, umSamariya olungileyo uye wangenelela kulolu sizi. We give them food once every second weekend, Sundays at the swimming pool park. I get that donated from other charitable organizations. We hand them out to them. Then we've got our food bank, or our clothing bank, where they get a pair of trousers, a pair of a shirt, a pair of shoes, a jacket and a blanket. When anything goes wrong with this, they bring it back to me and I replace them. Because if you just keep on giving them, they go and sell it for drugs. Usuku lwehlabathi noluchasene nokusetyenziswa gwenxa kweziyobisi luphawulwa ngomhla wama-26 kule imiyo minyaka le ukomeleza isenzo kunye nentsebenziswano ekuphumezeni ilizwe elingenalo ukusetyenziswa gwenxa kweziyobisi. UKabelo Mabalane nowayesebenzisa iziyobisi uthi asiqhubeke nokulwa ukusetyenziswa gwenxa kweziyobisi. Shapuzet Bafetu Kikabelo Mabalani, I'm a world changer candidate. 26th of June is World Drug Day. And drug and substance abuse is something that is very close, to my heart. I have a drug past that is well publicized, but I'm also happy to, relay that I'm celebrating 21 years clean this year on the 1st of September. 26th of June is also a year since that tragedy that happened go Enyobeni Tavern, where 21 children, 21 youths lost their lives. I can't stress enough the need for us, to get behind NGOs, to get behind government, all the powers that be, to really combat this piece around drug and substance abuse. Come out in your numbers to get behind us as we lend our voice to the scourge, drug addiction and substance abuse. We're going to be out go for Sloras. Njengeziqhelo ke kungoMvulo namhlanje, loo nto ithethe ukuba siyazivocavoca. Ngale ntseni ke siye sandwendwele ngabantu ababini abalamanayo, siblings, uJabu noThandiwe. Basebenza ke bobabini kulo msebenzi wokuqeqesha abantu ngokuzilolonga. Masinibulise, sinamtyele ekhaya jikelele. Ni right? Siyaphila njani? Ni bright? Yeah. Ana bright nje. Siyabulela ngokuba sibe nathi. Yazi xa ndinijongile, yazi ngase ndingathi vuleka mhlaba ndingene, because you are serving body goals. Yenzeka njani into yokubana nibe nizi-siblings, nisebenze kunye, niqeqesha abantu ngokuzilolonga, kwaye niye naqala nini? Okay, siqale ngo-2014. Yeah, okay, I started, and then ube since adlala ibhola, and then she got interested, he got interested kuma aerobics, and then we started working together. Siyaqonda into yokubana kuba khona uhlobo okanye iindidi ezahlukileyo zokuba sizilolonge. Ingaba nina nigxile koluphi uhlobo lokuzilolonga? Okay, Tina, what we do esikhathini esiningi we sikuma aerobics. Okay. But ama aerobics, there are categories. There's a high-low step, a high impact, a functional, and we have also a step box. So those are the things that we normally do most of the time. Thenjiwe, ndiyaqonda into yokubana ngumsebenzi wakho lo mihla nemihla, and I mean the honest truth is hayi yonke imihla uvuka. Ufresh, uqonda uba yeah, let's do this. Wenza njani into yokubana uhlale ukhuthazekile kulo msebenzi wakho? Because uba ngabe uzoqeqesha nabantu, funeke ndiyibone i-motivation apha kuwe before kanti ube uqeqesha mna. I think uma uthanda umsebenzi wakho, you passionate with it, yiyo into ekumotivateayo ukuthi every time uvuke ukwazi ukuwenza ngokuzimisela. I-passion kunqa phambili. Ndiyafuna futhi ukubuyela kwinto yokubana xa uvuka kusasa, ungathi mhlawumbe ngawaphi amaxesha onokhuthaza umbukeli into yokubana aqale abe kanti uyajima? Leliphi ixesha elirayithi? Esikhathini esiningi isikhathi esikayithi kusekuseni and nantambama, where ingakashisi kakhulu ilanga, and ntambama you know that ilanga selisehle kakhulu futhi. Ilanga also ungasho mos napha late ebusuku, because omnye uzothi ye ndivuka early kakhulu mna, mhlambe xa ibuye emsebenzini angabe kanti uyajima. True. Siyabona apha into yokubana niphethe andanoba zizitena, like zizitena ezike zezubane uthi and khona abantu ke ufumanisa uba uyasokola, une-arthritis, unengxaki yamathambo. Ningacebisa ukuthi enze njani abeqonda uba no, ndiyafuna ubana ndizilolonge kodwa ndinengxaki yamathambo okanye kunezigulo ezithile okanye ndineziphene ezithile emzimbeni, ungacebisa ngelithini? Okay, njengoba shilo uJabu ukuthi we have different workouts, so abantu abaningi abaphethe amathambo we normally advise ukuthi bayenze ama-aqua aerobics. Yeah, so kubalulekile. So kubalulekile vele uwazi ukuthi i-challenge yakho yini and what not, so that we able to advise ukuthi okay, i-workout engaba right for wena yilena. Masithi ke umuntu angathi ba i-challenge yami yintoni. Ndiqonda bajonga ndizithembile umzekelo nami, yo hayi no ndizawenza ndithi ndonzakale. Nyeni benazi cases apho ufumanisa umuntu uzithembile uya ngamandla kanti abe uyonzakala, kwaye nidilishana njani nezo zinto ezinjalo? Okay, normally what we do, we have ama CPR, we do have a CPR. As me, I am a basic ambulance assistant. Oh. Qualified. Yeah. Yes. Then, but in those things, most of the time, what we esibhekana nawo ukuthi umuntu just aphinyeke inyawo, and that's what most of the time. But as soon as you ilento kungekho right ezinye izinto, then we'll just have to take you to the hospital. Inhle kakhulu into yokubana back up, niyazi uba umuntu xa engathi wonakala wenze njani. Well, ababukeli bethu bangxangile, bajongile into yokubana yintoni enizawusiphathela yona ngalo ntseni, ukuze nabo baxa beqala usuku lwabo baliqale besemandleni ngalo uvocovoco. Ni ready? Yebo, si-ready. Okay, ndizawunishiya nababukeli. Nawe ke mbukeli, qiniseka into yokubana sowuzinxibile iinto zakho kwaye uready uba uzivocavoce. Over to you. Okay, thank you. Okay, babukeli lapha ekhaya, kubalulekile into ebalulekile ekhaya kuqala, it's your safety. Please make sure that you're not too far from your step. Your step must be reachable. You're not too close, just to avoid this. And again, make sure that you don't leave your heel hanging on the step to avoid injuries. You're not on your toes. Make sure that you are flat-footed on your step. Okay, these are the three moves that we're going to be doing today. Two-step knee ups, and then two basics, and then V-step. All right, we're going to be focusing on those three moves today. Okay, we can start. Music. Okay, in 4, 3, 2, let's go. 1, 2, you march it out. Keep going. 1, 2, and march it out. Two more times. 1, 2, and march it out. Now you're going to do some few progressions. You're going to give me and up. You stomp, stomp, and take it up. Two more times. Stomp, take it up. In 4, 3. Now over the top, over the top. You bring it up. This is your march. Over the top, bring it up, and march. Over the top, bring it up. Now you're going to change this knee up into an Elvis step. Over the top, Elvis, bring it up. Over the top, Elvis, two more times. You keep going. Hope you're enjoying. In 4, 3. Now you're gonna add your basic move. 1, 2, take it over to basics. 1, take it to the other side. 2, 3, 4, 2 basics. Yes, two more times. Keep going. 1, 2, yes, 2 basics. Yes, You're still pushing. 1, 2, 3. Now we're gonna change the two basic moves. Now, 1, 2. Now you stomp, stomp, stomp. One basic to the other side. Keep going and stomp. One basic, one more time. Keep going. Yes, stomp. One basic. We're gonna change again. Yes, 1, 2. Now let's change. Yes. Remember, if you can't change the move, you stick to your base moves. Let's go. Keep going. And yes. One more time. We change. Yes. You stop. Stop. Here we go. 2, 3. Stomp. Now we're gonna add some direction. Let's go. 2, 3, 4, 6, 7. 1, 2. Now you mumble. Yes. 3, 4. Now you stop. You mumble. Last one. Yes. Stop. Mumble. For the last time, you change the direction again. Keep going. Yes. And you go to the other side. Wow, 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 wow. Mandiqhobele izandla. And into endiyithandayo wenza ngevibe. Like nam nje bendithi hayi ndizawubukela nje but ndithanda ivibe yokuba keep going. Ha! Ndiyathemba nawe mbukeli apha ekhaya into yokubana uvuselelekile kwaye nawe uye wafumana elithuba wazivocavoca. Siyabulela kakhulu ngale seshoni, siyabulela kakhulu, siyathemba into yokubana ababukeli bethu bathe nqa, ba fresh, ba right. Ngoku masithi qwi evenkileni kodwa ningayindawo siyabuya ngongoku. Asiye. To all women who are staying in an abusive relationship, because of that proverb saying, a woman's grave is where she's married, I'm saying, please break the silence. Gender-based violence is very huge. A lot of women want to move out of their abusive and toxic relationships, but they cannot because they don't have the money to buy the expensive stands that the chiefs are charging them, and they do not have the money to also build houses. Breaking away from an abusive relationship is not easy, but it is doable. Let us support women who want to live. Families must embrace them and love them and help them to start a new life. SABC News, hello. If you want to know what's going on around the world, there's only one place to be. Investors are going to be looking out for various key metrics which credit rating agencies find interesting as well. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele breakfast show. Hayi-ke njengamanje babukeli sesifikeke ekupheleni kwethu lohlelo lethu namhlanje kungumsombuluko ekuseni, kodwa khuleka phela mbukeli, nakusasa siyabuya ngehora lesithupha, sizobe sila ekhaya jikelele silinde wena ukuthi uvuke, sikufakela nogqozi lokuthi uvuke uhambe uye emsebenzini kanjalo. Oney'kole eseyivaliwe-ke so at least usathe ukuphumula kancanyana kholo bekumnandi. Alitsho elo gwijo, khona igwijo elitshoyo xa sivula, kube khona igwijo elikhalayo xa sivala. Bekumnandi wena Nox, bekumnandi nto nje ixesha lutshaba. Kwaye ke nathi siyazinca si-ekhaya jikelele into yokubana sinirhabulise, sinifincise kumthombo ophala phambili. Qiniseka ke into yokubana uba ngaba zikhona izinto ozithandayo ongafuna ukuzibona zithi nqa kuyo le nkqubo, ungasindwendwela kaloku phaa kumakhasi ethu onxibelelwano. KuFacebook sikhona @ekhayajikelele. Kodwa ke qinisekani into yokubana nangona ingqele iqhaqhazelisa amazinyo, nifudumele. Sawubonana kwakhona ngomso. Kodwa ke ngaphambi kokuba bahambe wena Nox, bahambe kwiindawo ngeendawo, bakhona kaloku abaka-6, bakhona abaka-7, bakhona abaka-8 nabaka-9. Uba ngaba ke uyaphuma uya apho uya khona, qiniseka kaloku into yokubana uyalwazi uqikelelo lwemozulu. Rhabula ningafinci, sinithanda ngothando luka-love. Nisale kahle.